Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Венгрин Хусанти тӗп консулӗпе Ференц Контрӑпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑва ҫавӑн пекех Венгрин Хусанти тӗп консульствин экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен элчи Шпиндлер Жолт хутшӑнчӗ. Ференц Контра пӗлтернӗ тӑрӑх, Венгрин Хусанти тӗп консульстви ку тӑрӑхри регионсемпе экономика, культура ҫыхӑнӑвӗсем йӗркелеме тӑрӑшӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура ял хуҫалӑхӗ, туризм, промышленноҫ енӗпе пӗрлехи проектсем пурнӑҫа кӗртме те май пурри пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул Венгрипе Чӑваш Республики хушшинчи укҫа ҫаврӑнӑшӗ пӗр миллион долларпа танлашнӑ.